Hello beautiful people. Ngofuna tiyese nkhani ziwiri zitatu lero. Pampanje pano pakuchitika nkhani zambirimbiri. Nkhani zina zoti kudzimva but kodi zimenezi mwati zikuchitika kuti ndi zikukhala motani. Nkhani yoyamba imene yavuta ndi yokhudzana ndi Sona imene yagwedeza dziko lino. Zadziwika kuti zina ndi zina zimene zidakambidwa mu Sona imene zabodza ya amene amapanga inform wa president anapasa incorrect information zosiyana ndi zimene zili pa ground. Nkhani ina imene inavuta pakati pati nkhani yokhudzana ndi bill imene akuti aphungu amene ayambe kukumana mtsiku la lero. Lero parliament ikhale ikukumana ndipo ikhale kupanga madongosolo ake mabudget ndi zazotero. Ndi panali mphikisiro nena kuti kumene kuku kufuna kukambike bill imene yonena kuti amene afuna kuyimira ngati president zaka zake zisamapitirire zaka zokwana 80. Nkhani imene tisiye padera pa ikadalibe mkamwa mwa anthu. Nkhani ina imene yadabwitsa anthu ambiri pamalawi pano nkhani yokhudza mkulu wa Bakili Mulusi TV. Tonse timamudziwa mkulu amene ndithu kuchokera pakanthawi kuti ndamene yankhulanso zinthu zina ndi zina zochitika m'Malawi. Mano for the past 2 weeks anthu ambiri akhala kudabwa kuti kodi mkulu amene yeye zinthu zake akuziyendesa motani, chifukwa zimene achitira nthawi zambiri wadabwitsa ndithu gulu kunena kuti zinthu zake zikukhala bwanji. Mwachitsanzo anangodzuka poyerayera pezeka kuti mavidiyo ena akuoneka kuti akuyamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera, zomwe ndizodabwitsa ndi mbuyo momwe tonse tikudziwa kuti mavidiyo ambiri amene amapanga mkulu amene amakhala ong'alula basi kuswa ilakwe kwanu maliro kwathu maliro, kwanu masamba kwathu masamba. Komano pakatipa ndithu ayi ndithu kuyankhula zinthu zija zokhala kuti akuchemerera Achakwera, komanso kwakukulu amang'alula chipani chija cha UTM. Nde anthu ena amanena kuti mwina tunkutheka tsamba limeneli lapangidwa hack. Anyamata aja oba matsamba amichezo internet mwina alitenga tsamba limeneli kuti ndi alitenga kumakambako zimene akufuna zikhale mogwirizana ndi amene atenga tsambalo. Koma tinadzaona ndithu video yake ina yake yawiki yathayi imene amakambamo zokhudzana ndi mayavi, kupezeka kwa mayavi, kaya kuti mayavi otani kumapeto kwa video imeneyo pamene mamutsata Bakili Mulusi TV anazakambakonso nkhani yonena kuti andale nonse ngati mukufuna kuti zinthu zanu ziulutsidwa pa Bakili Mulusi TV tiyankhuleni, as long as mwatilipira ndikuti ife tizitani tizipanga tiziulutsa zinthu zanu. Anthu kuzodabwaso kuti mkuluja kwenikweni zinthu zake zokhala bwanji, kuti kuti mkuluyu amalipiridwa kapena zimakhala motani. Nde nkhani zambiri ndithu zakhala zikuchitika pa Malawi pano. Sitingakambe nkhani yoposaso nkhani imene ya audio imene yatuluka kuti nduna ina zilitchula dzina pano, koma amene mukumvera ndi amene mumatsata ndale za ku Malawi kuno ndikhulupirira kuti mukutha kumvetsetsa chimene ndikutanthauza apa, kuti nduna ina inayankhulapo makamaka pokhudzana ndi bodza imene ikumveka kwa president. Nde ndunayo inayankhula ndithu zinthu zambiri muka audio ndithu kenaka a minute and some seconds. Amakamba onena kuti madzi ozimisira moto sitisankha katanama kasitinaname, kumano as long as tikulimbana ndi DPP ndekuti we are okay whatsoever kwenako. Nkhani imeneyonso ndi nkhani imene yavuta kwambiri. Anthu akuyankhirapo kuti mayankhula bwanji zotere sakumva chisoni ndi Amalawi amene akugula afeteleza modula, komanso kuchita zinthu zina mokwera mtengo, kwenikweni zinthu zake akuziyendesa bwanji. So nkhani zavuta ndi zimenezo. Taonanso dzulo msonkhano wa chipani chimene cha MCP amasogolera kaya chani uko chimwendo banda nawo samaibakashira kumeneko kuonetsetsa kuti inu mwakuti nkhani za ndale zimenezo. So zavuta kwambiri zimenezo.
tizikhala tikupatsirani nkhani zosiyana-siyana kuti inu ndife pamudzi pano tiziyendera limodzi. Musamatsalire. Until next time, just subscribe to this channel so that we should keep you well informed and updated. Bye.